Le inkunzi ebovu kamayekisa yiza nemvula, ngapha intonga zibova sanga ngoxekisa inkamba beyibuza kisikili isihofa ivari ixoxwa ngomlozi. Cinguba siyayifosa le vari big, we kick in the doors. Cinguba siyaxoka kwisihlangu sibile sikhipha ama-goals, songa-rejecta mawuthanda ngapha sinike singaboni sibetha nge-super flow sibengamaconsi sikhetha amasinta so kwehla ngomqolo gqiba ivesi sivala amehlo phose letshe ubona obayihloko vaya nencutshe iqhephula isikopho ngaphandle kwebhola kwisekli lescore sabamba ngesmoke sikha ngapha sidla ngestraw sibangwa nezibi, we keeping it raw. Babheka isiqalo siza nesiphetho babidwa sisiphepho sibidwa sisicebo swadle shisa amaseko, we go bigger yama-snacks lebele ringa ama-facts le ndlela yinto kwesicela zengelongo sinda masixhensa zava ngezingo mayithela faka ama-specs ubamba umoya kasinaku-reverse hlaba umxholo uqatso lufezo kwezinithi silumeza ngaphansi komkhono phela kulapho khona esingayenza siyabhidiseka xa sichutha ameva kuphuma iherheba kubamba sipinelwa yindebe indala kudala siyipheka kuhlanza ngedela uyabhidiseka uthola ibetlela sikhipha amangwevu morawu ngapha sinakutshetsela izapha ndikubonise lipha lamajwangere ezininzi sigijima kwiseka umfula uzaliseka siloko sibelesele siphekha le mpahla kuhlehla le nhlanza sikhona ukubamba kudabuka ijazi blanda to the past ngapha izisa umhlakazi.